Short Tigrinya Grammar, ሰዋስው ትግርኛ. In this chapter, we will continue with verbs and cover only two auxiliary verbs, the verb to be, ምዃን, and the verb to have, ምህላው, as well as their negative forms. As before, we will try to keep it as short as possible. Auxiliary verbs. Verb to be. ሓገዝቲ ግስታት። ምዃን። ኣነ እየ። I am. ንስኻ ኢኻ። You are, masculine. ንስኺ ኢኺ። You are, feminine. ንሱ እዩ። He is. ንሳ እያ። She is. ንሕና ኢና። We are. ንስኻትኩም ኢኹም። You are, masculine plural. ንስኻትክን ኢኽን። You are, feminine plural. ንሳቶም እዮም። They are, masculine plural. ንሳተን እየን። They are, feminine plural. ኣኽብሮ። Polite form. ንስኹም ኢኹም። You are, masculine polite form. ንስኽን ኢኽን። You are, feminine polite form. ንሶም እዮም። He is, polite form. ንሰን እየን። She is, polite form. Auxiliary verbs. Negative form of the verb to be. ሓገዝቲ ግስታት። ምዃን ኣሉታዊ። ኣነ ኣይኮንኩን። I am not. ንስኻ ኣይኮንካን። You are not, masculine. ንስኺ ኣይኮንክን። You are not, feminine. ንሱ ኣይኮነን። He is not. ንሳ ኣይኮነትን። She is not. ንሕና ኣይኮንናን። We are not. ንስኻትኩም ኣይኮንኩምን። You are not, masculine plural. ንስኻትክን ኣይኮንክንን። You are not, feminine plural. ንሳቶም ኣይኮኑን። They are not, masculine plural. ንሳተን ኣይኮናን። They are not, feminine plural. Polite form. ኣኽብሮት። ንስኹም ኣይኮንኩምን። You are not, masculine singular. ንስኽን ኣይኮንክንን። You are not, feminine singular. ንሶም ኣይኮኑን። He is not. ንሰን ኣይኮናን። She is not. Auxiliary verbs. Verb to have. ሓገዝቲ ግስታት። ምህላው። ኣነ ኣለኒ። I have. ንስኻ ኣለካ። You have, masculine. ንስኺ ኣለኪ። You have, feminine. ንሱ ኣለዎ። He has. ንሳ ኣለዋ። She has. ንሕና ኣለና። We have. ንስኻትኩም ኣለኩም። You have, masculine. ንስኻትክን ኣለክን። You have, feminine. ንሳቶም ኣለዎም። They have, masculine. ንሳተን ኣለወን። They have, feminine. ኣኽብሮት። Polite form. ንስኹም ኣለኩም። You have, masculine singular. ንስኽን ኣለክን። You have, feminine singular. ንሶም ኣለዎም። He has. ንሰን ኣለወን። She has. Follow and like the channel and share with whom which wishes to learn Tigrinya.